Tere! Tere! Meil oli hiljuti konverents Riigikogus ja see konverents oli tegelikult kaasa aidatud just Väliseesti toetusrühma poolt, kus sa oled esimees. Ja ma tahaksin küsida ühte niisugust asja, et sa kindlasti tead, et on olnud juba 5. kord, kus ülemaailmne Eesti Kesknõukogu korraldab suurpõgenemise tähtpäeva, kuna Eestis ei olnud see enam ühiskonnas nähtav. Ja me arvame, et väga tähtis on, et Eesti, mis oli kunagi sunniviisiliselt lahutatud, et need eestlased jällegi ühineksid meiega ja tunneksid ennast siin kogu aeg, et nad on nagu selle riigi osa. Ütle, kuidas sa arvad, et see konverents nüüd võimaldas lähendada Eestit väljapool ja seespool? Kas see läks korda, ei läinud korda? Mis on sinu arvamus? Ma tänan kutsumast siia vestlusringi. Ma millegi pärast arvan, et ta Eesti seespoolt ei lähendanud. Kuigi minu soov oli see, et kui me teeme väärikas kohas Riigikogu konverentsi saalis, kui meil on seal ministrid, et Eesti meedia võtab rohkem sellest osa, siis meie Riigikogu toetusrühmad neid ei peeta suurelt jaolt mitte millekski. Minu algne eesmärk oli kõrvalt vaadates teie toimetamisi, kuidas teid võibolla mööda erinevaid ametkondi jooksutati. No lihtsamalt öeldes väga pehmelt mõnitati, siis see, et pakkuda teile igakülgset tuge, see, mis minul kui Riigikogu liikmel on olemas ja meil just selle läbi siis Väliseesti toetusrühma saaksime anda sellele konverentsile väärikust juurde, seda mõõdet. Ajakirjandus sellest muidugi praegusel hetkel kinni ei haaranud, aga ma leian, et seda tuleb veel populariseerida, veel sellest rääkida, veel ja veel, kuni ta jõuab meie lapsajakirjanikele ka kohale. Aitäh! No võibolla, et milleski on isegi õigus, kui ma panin tähele, et olime Puiserannas, kus on olemas ju mälestusmärk püsti pandud, siis ERR oli kohal. Televisiooniga märkasin ka üks teine üritus, mis oli Saaremaal. See oli tehtud siis uue laeva, nüüd ei tule nimi täpselt meelde, aga Helle või Hella või midagi niisugust oli. Seal ju tuli ka kohe saade ERR-ist, aga Tallinnasse siia Riigikokku tõesti ei tulnud. Sul on õigus selles. Ja selle konverentsi kohta tuli ainult repliik, et jah, et siin toimus konverents, aga eraldi nagu sellest tõesti midagi tehtud, et selles on õigus. Aga siis küsiks teise küsimuse, et mis tähtsus on sinul nagu sellest üritusest üldse, et see on ju tegelikult Väliseesti ettevõtmine, kuigi mul on koha peal olemas ka inimene Evelin Sennet, kes siis aitab kõike korraldada ja suhelda, sest mina olen ju kaugel. Ja 10 või rohkemgi aastat tagasi, kui ma siis asusin tööle isamaalise kasvatuse nõunikuna Eesti noorsude keskuses, oli minu jaoks äärmiselt olulisel kohal suhted just Väliseestiga. Ja nii ma olen selle väliseestluse patriootiks või heal juhul ka siis patrooniks soovinud olla igal moel. Sellepärast, et need teadmised ja mis sealt tagasi tuli meile ka peegeldusena taasiseseisumise ajal, on need, mis väärivad eraldi tähelepanu. Kaasa ajal aga on jäänud selline sovietlik mekman, et nad põgenesid ära parema elu peale, just kui meie sõjapõgenikud oleks olnud lihtsalt majanduspagulased. Ja see on mind isiklikult häirind. Võibolla suure kirjanduse huvilisena ma olen nautinud alati Väliseesti kirjandust, sest nemad võtsid selle parema eesti keele kaasa. Nendel ei toimunud seda okupatsiooni, kus siis Eesti kirjanduselt lihtsalt kohitseti ära äärmiselt palju omadussõnu, mis tegelikult teevad meie ju keele väga rikkalikuks. See on üks jõuke peamine põhjus, miks on see teema olnud minu jaoks oluline. Ja nii meil õnnestuski tegelikult aasta 2019 valimisprogrammi kirjutada oma ette peatük ulgu eestlased, mis on keeleliselt siis väliseestlased õige, aga seda sai tehtud ka üsna kõva häälega, mis tähendab, et ka teised erakonnad pöörasid sellele tähelepanu. Ma arvan, et paar Riigikogu valimist veel ja siis ta on juba peaaegu, et kõikide erakondade programmis on suhtlus väliseestiga.
See oli väga ilus muidugi. Et mida sa siis soovitaksid meil edasi teha, sest lähenemas on 80. aastapäev või kui nii võib üldse öelda, 80 aastat sellest, kui väga paljud Eesti pered olid lõhutud, osa lahkus, osa ei lahkunud, osa jäi siia, osa sinna ja mõlemad võitlesid omamoodi oma kohtades sellest, et Eesti uuesti vabaks saaks ja tegelikult on see väga positiivne, sest ta sai vabaks. Ja nüüd me ei suuda kuidagi lõpuni kokku võtta. Et mida sa soovitaksid, et me veel võiksime teha väljapool, kuidas Eestile kaasa aidata kõige oma kesk, üle maailmse kesk, keskorganisatsioonidega, mis meil on? No esmalt kaardistada väliseestlaste sõbrad. Need, kes on ajakirjanike arvamusliidrite näol, siis nendega koordineeritult. Eelnevalt ikkagi kokku leppida, kuidas, mil moel anda endast teada. Täna on meie õnn see, et välisminister on Urmas Reinsalu. Ja ma arvan, et tal on võimalik kivisse raiuda ka, et kahe aasta pärast, siis kui on suur ümmargune number, on selleks rahalised vahendid ja Eesti riigi huvi piisav, et seda väärikalt tähistada. Aga siin ma ütlen ikkagi koordineeritult, sest ma tean, paha tihti tahaks tegutseda, aga kui neid niisuguseid signaale tuleb üks haaval, ei võta keegi seda tõsiselt. Pärast seda konverentsi nüüd on hea kaardistada need sõbralikud ajakirjanikud, need sõbralikud arvamusliidrid, need inimesed ja nendega koos pidada. Sest välis Eestil ei ole vaja suurt põgenemist nüüd tutvustada ja populariseerida. Pigem siin Eestis. Mina näen, et täna on see suur põgenemine Eesti riigi poolt väga suur kasutamata jäänud ressurss mõistmaks Ukraina sõjapõgenike, sest just meie pagulase eestlastel, kes olid ka ju sõjapõgenikud, on neil see teadmine, millised olid ootused, millised olid need võibolla komistuskohad, mida keegi ei oodanud või selles suhtumises, et seda inimliku aspekti tuua. Et need sõjapõgenikud ei ole siin täna Eestis, Ukrainas siis mugavuse või sellepärast, vaid sõda nad on pidanud lahkuma enda kodumaalt, et me suudaksime mõista neid paremini. Aitäh. Ja nüüd võibolla siis lõpuks küsiksin sinu käest, et kui erakonna kaaslane ja erakonnas olev inimene, mis sa soovitaksid veel peale selle, kui sa ei ole välis Eesti ainult toetusrühma esimees, vaid lihtsalt kui inimene? Soovitada ma oskan igasuguseid paljusid asju, aga ma võibolla räägiks ühest murekohast, mis on see, et meie päris paljud välis Eesti organisatsioonid kolivad. Need raamatukogud, mis jäävad, neid ei ole praegusel hetkel kuskile väga laias saastus saata neid raamatuid. Meil on küll suur sõjamäel on tehtud üks selline raamatute kogumispunkt, aga kasutada isiklikke kontakte selleks, et meil on maakondlikud, meil on väikestes valdades, on omad raamatukogud ja nad oleksid tänulikud kui seda, et suur sõjamäel üks 23-aastane inimene otsustab, millised raamatud lähevad utiliseerimise ja millised mitte. See, et need raamatud ei hävineks ja see, et need raamatud jõuaksid siia Eestisse ja oleksid kätte saadavalt ka kõige väiksemates vallamajades. See ei võiks olla see peamine töö. See on väga tore. Aga ühe küsimuse veel esitaksin seoses noortega. Et panid tähele, et meie konverentsil oli väga palju noori ja kooliõpilastest jäid paljud ka ukse taha veel. Ei olnud nii palju ruumi, kui tahtjaid oli. Et mida saaksime teha veel Eesti kooli jaoks? No, Eesti kool toimetab nii välismaal kui ka siin. Me oleme saanud juba seda, et meie need õppeprogrammid on kättesaadavad digitaalselt, nii siin kui seal pool. Kui oleks meil väga head ajad ja Eestis leiaks nahtad, siis loomulikult korraldaks õpilaste vahetust. Küll aga seob noori tegelikult ühised huvid. Ma arvan, et jalgpall on üks, mis ühendab. Ja ma arvan, et ka muusika ja kultuur ja kunst, see on see, mis ühendab, et rohkem noortele endal anda otsustada, millise kultuurisidemid nad teevad ja vanem generatsioon võiks seda toetada. Sest ma arvan, et noortel on oma lähenemisviis. Nende jaoks on see, et kui käib noortel see kikk ära,
siis nad leiavad selle. Kui meie aga hakkame neile rõhutama, see on tähtis või teine tähtis, me peletame noored eemale, usaldada rohkem noori. Noorus ei ole hukas. Ei ole kindlasti. Aga suur tänu ja loodame, et siis me saame jällegi edasi väikse tükiga, et ikkagi see tähtpäev, mis nüüd on puudu Eesti kalendris, suur põgenemine 1944 või siis mis iganes teise nimega, et ta oleks ära tuntav, mis toimus Eestis sellel ajal ja mille pidid Eesti rahvas üle elama, olgu ta siinpool või sealpool. No mina soovitaksin see aasta pöördumine Riigikogu esimehele vahele jätta ja teha see ikkagi mingile ministrile ülesandeks, et nad valitsuse tasemel otsustaksid ära, et kahe aasta pärast oleks see meil tähtpäev. Kõigepealt seda ümmargust numbrit tähistada ja sealt edasi võib-olla ta muutub meil lipupäevaks. See oleks vajalik kindlasti. Eesti rahvale eelkõige. Jah, meie rahvusliku mälu säilitamiseks. Jah, aitäh. Palun.